Amek yiwen ukeddib n tmeṭṭut yusmen ihudd tawacult s lekmal-is? Amek yiwet n taklit tekkes-as amkan-is i tḥurrit, tewwi-yas sebɛa wayetma-s? Amek lammi ttwaffer wannect-a acḥal iseggasen aya ur d-iban lammi t-id-ibeyyen lḥenni? Tayi d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik ifazen, iččuren d lefhama d lmeɛna d tmussni. Walit-tt alma d taggara, ur s-kkatet ara tizelgi. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tamacahut-ayi, Aɛeqqa yessawalen, d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik ifazen. Dɣa ḥkiɣ-tt-id yakan deg les vidéos iɛeddan, ɛawdeɣ-as-d tura s tewlafin, s les photos, s l'illustration avec l'intelligence artificielle. Imi tt-ẓriɣ tuklal, teččur d lemɛani, tesɛa azal meqqren. Ad d-smektiɣ kan belli tamacahut-ayi wwiɣ-tt-id deg udlis n Duktur Buɛlam Ǧuhri, imi isemma Timucuha n Leqbayel. Taẓuri yelhan. Tamɛayt neɣ tamacahut, Aɛeqqa yessawalen. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ɣef wayen i d-ttɛawaden zik-nni, tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa-d sebɛa n tarwa, merra-nsen d arrac, d lwacul, wa deffir wa. Mi d-mɣuren, gman-d, zemren i yiman-nsen, ladɣa sɛan lqaɛa. Kerrzen, zerrɛen, meggren, di lehna ttidiren. Armi d yiwen useggas, yemma-tsen teɣli deg tadist daɣenni ad tarew. Arraw-is ur bɣin ara ad sɛun gma-tsen nnaṭnin daɣen, ulawen-nsen ssaramen ad sɛun taqcict d uletma-tsen. Ihi kkren msefhamen wagar-asen, nnan-as ma terna-d yemma-tneɣ aqcic, atan ad nerwel, ad nbeddel tamurt, ad nbeddel tudert. Ma la turew-d taqcict, ad nidir did-s di lxir, di lehna, ad nezha, ad nefreḥ, ad nɛell tameɣra d tameqqrant. Ihi, almi d ass-nni n ttiɛad n tarrawt n yemma-tsen, nutni yufa-ten-d lḥal kerrzen deg uḥriq-nsen. Yemma-tsen mi tt-id-ibda lujaɛ n tarrawt, taǧaret-is truḥ tewwi-yas-d lqabla ara tt-iqablen. Netta ladɣa taǧaret-ayi tewwi-d s lexber amek ay mmeslayen, ay msefhamen sebɛa waytmaten tarwa n tǧaret-is. Yerna d yiwet n settut tameqqrant d ccmata, tusem nezzeh deg tǧaret-is mi tesɛa sebɛa yergazen, tebɣa ad sen-tessexreb taɛwint, ad hen-tessenǧel if uxxam. Tɛuss lammi turew tǧaret-is ad teɛlem d acu-t, d aqcic neɣ d taqcict. Taswiɛt turew-d taqcict d tacebḥant, d tamelḥant, udem-is yettfeǧǧiǧ amzun d aggur deg yiḍ 14. Ihi akken kan i teɛlem d acu-tt, tuzzel ad tawi lexber akken yeḥma yesṭefṭuf i sebɛa wayetma-s. Temmuger-ihen neɣ temlal did-sen deg ubrid, tuɣ yufa-hen-d lḥal akken i d-tteddun ɣer uxxam ad d-uɣalen ad d-rren azal. Teskaddeb-asen imir, tenna-yasen: "Lɛeslama-nwen a tarwa! Ṣṣeḥḥa u lehna, yemma-twen atan terna-yawen-d gma-twen d aqcic wis tmanya. D aqcic d acebḥan, ad ibɛed Rebbi fell-as tiṭ." Aytmaten-nni msakit mi slan akken amzun yuti-hen-d yiwen s lbaruḍ. Ur d-kemmlen ara s axxam. Ṭṭfen abrid-nsen sin sin d tarewla ad beddlen tamurt, ad beddlen tudert akken ay msefhamen. Tuɣ d ayen fac i tettnadi tǧaret-ayi tamcumt. D ayen i tt-iǧǧan temmuger-iten ɣer ubrid i wakken ur d-ttiwḍen ara axxam ad ẓren tidet. Xersum d lekdeb ay sen-isfesxen tagnit. D ayen i ǧǧan imawlan n teqcict-nni ur friḥen ara s-yes, imi d ayen rewlen warraw-nsen, ǧǧan-d axxam d asemmaḍ. Ɛeddan wagguren d iseggasen, taqcict-nni temɣur-d tuɣal d annect-ilatt, tezmer i leqdic n uxxam d wid n lexla. Ihi yiwen wass deg wussan n Rebbi, yemma-s tceyyeɛ-itt ɣer yeɣẓer i wakken ara tessired iceṭṭiḍen. Dɣa tedda d ɛemti-s, ula d nettat d yiwen n leqdic i tt-icqan. Mi wwḍent ɣer yeɣẓer, yiwet tezga-d nnig tayeḍ. Dɣa taqcict-nni teɛna aman izedyan ɣer tama ufella. Mi tessirid iceṭṭiḍen, ttruḥun-d yinǧan-is ttawin-ten-id waman ɣer tama wadda ɣer ɛemti-s. Ɛemti-s imir tezɛef tɛeyyeḍ-d fell-as. Tenna-yas: "Ah, ḥbes tura kemm ur ṭṭeyyir ara inǧan-im ɣer daya tamcumt. A tin isenǧlen sebɛa wayetma-s." Taqcict-nni yedduqqes wul-is mi tesla lehdur i s-tenna ɛemti-s. Wiyi d lehdur iqerḥanen, iqesḥanen, nettat ur tefhim acemma. Tɛedda tejmeɛ-d iceṭṭiḍen-is, s widak iraden, s widak ur nrad ara, tɛelli-d d akemmus, tuɣal-d s axxam. Akken kan i tuɣal s axxam, terra sin sin ɣer wusu, teṭṭef-itt tawla tesseqfafay zzi-s. Yemma-s imir tuzzel tessers taccuyt ad s-tesseḥm aman, tebɣa ad s-teccef wissen ɣad i la s-tessixef tawla-nni. Akken kan i twala teqcict-nni yemma-s tger afus-is ɣer teccuyt ad tɛemmer aman, teṭṭef-as afus-is din din zdaxel n teccuyt akken aman reǧfen. Tenna-yas: "Tura i d-tiniḍ a yemma ma la d tidet sɛiɣ sebɛa wayetma." Yemma-s imir akken i tt-id-tesmekta yenneɣna wul-is, tesserx i wallen-is, tenna-yas: "Ih a yelli, ayen i d-tenniḍ d tidet, ɣur-m sebɛa wayetma-m, nnejlan ass n wacu i d-tluleḍ." Ɣelben-tt-id imeṭṭawen deg wallen-is, taqcict-nni imir tserreḥ-as i yifassen-is. Tenna-yas teqcict i yemma-s, tenna-yas: "Ɛuhdeɣ Rebbi a yemma ur briɣ i tecṭaṭ alma ufiɣ-d sebɛa wayetma. I daɣ d atan ad ruḥeɣ ad ssutreɣ fell-asen, ad qellbeɣ fell-asen anda bɣun ilin. Ɣas lqaɛa tjemmeɛ-iten, igenni isekf-iten, ar d-afeɣ later-nsen. D acu kan, ḥwajeɣ ad yi-d-tesɣem taymart, d taklit neɣ d taqeddact, akked uɛeqqa n yirden yessawalen." Imawlan-is uɣen-as awal, uɣen-as-d taymart, d taklit, akked uɛeqqa yessawalen, ṭṭfen-tt abrid-nsen, bdan-tt tikli. Taqcict-nni tuli f tagmart, tira aɛeqqa-nni yessawalen deg iciwi-s, taklit-nni teṭṭafar-d f uṭar deffir-s. Ddant, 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 lammi wwḍent ɣer yiwet n tala. Tala-nni tesɛa sin icercuren. Yiwen ucercur, ttessen zzi-s, rnan ccucufen zzi-s waklan, acercur nnaṭnin, ttessen rnan ccucufen zzi-s iḥurriyen. Dɣa taklit-nni tɛedda-d yakan syenna, tessen tala-nni, mala d taqcict-nni ur tessin-itt ara. Tkellex-as imir taklit-nni. Tessken-as acercur-nni waklan, tenna-yas: "Rwaḥ a lalla teccucfeḍ dagi, d wagi mi ilaqen." Tin imir tuɣ-as awal, teccucef dinna ur teɛlim ara. Ma d taklit-nni truḥ ɣer ucercur n lesyad iḥurriyen, teccucef dinna. Tkellex-as. Lammi fukkent, kemmlent abrid-nsent, ur tufiḍ d acu i ddant kan akka tenbeddal ṣṣifa-nsent, zziga-nsent. Taklit-nni yesfeḍ wudem-is, tuɣal d tazinant amzun d taḥurrit. Mala d taqcict-nni yellan d taḥurrit, yuɣal wudem-is d aberkan amzun d bufessus. Tettban-d d nettat i d taklit. Taqcict-nni mi tfaq i yiman-is kan, tneggez-d f tbarda-nni n tagmart. Iɣli-yas imir uɛeqqa-nni yessawalen ɣer lqaɛa, ur teɛlim. Tkemmel abrid-is, ur teɛlim d acu i yeḍran. Taswiɛt kan tenṭeq taklit-nni. Tenna-yas: "Rju-d, ṭṭer-d ssinna deg taymart ad rekbeɣ nekk a taqcict." Tessawel-as a taqcict, mačči a lalla. "Tura d nekk i d taḥurrit, kemm d taklit. Ma ur tumineḍ ara, muqel-d ɣer wudem-iw ad twaliḍ amek zeyneɣ. Tmuqleḍ imir udem-im ɣer waman amek berrikeḍ." Taqcict-nni imir tedhec ɣef wayen i tesla ɣef yimi n taklit. Tebda imir tettnabat, tettru, tserreḥ-as. Tenna-yas: "Ah, a baba d yemma, a wid yessalen. Taklit i d-nesɣa deg ssuq, tin yellan berriken, tebɣa ad ay-teṭṭef amkan, tbeddel-iyi udem." Dɣa mi s-tserreḥ akken s imeslayen-ayini, yesla-yas-d uɛeqqa-nni yessawalen, yellan yeɣli-yas-d mi tneggez akken ɣef taymart, teǧǧa-t deg ubrid. Yerra-yas-d ula d netta, yenna-yas: "Ruḥ a yelli, ruḥ, mazal ur d-tewwiḍ nnuba-s." Mi d-yenṭeq akka uɛeqqa yessawalen, slant-as-d i snat. Taklit-nni teɣleb-itt tugdi, tkemmel imir tikli. Lameɛna akken ara ddunt cwiṭ kan, taklit-nni ad s-tɛawed tameslayt, ad tt-id-tessuter is ad s-teǧǧ amkan-is ad terkeb nettat. Taqcict-nni daɣen ad tɛawed ad s-tserreḥ s iɣeggwiten, s imeṭṭawen. "Ah, a baba d yemma, a wid yessalen. Taklit i d-nesɣa deg ssuq, tin yellan berriken, tebɣa ad ay-teṭṭef amkan, tbeddel-iyi udem." Akken daɣen aɛeqqa-nni yessawalen ad s-d-irr awal s ṣṣut ɛlayen. "Ruḥ a yelli, ruḥ, mazal ur d-tewwiḍ nnuba-s." Imir ad s-d-slent daɣen ad kemmlent tikli. Ihi akken akken, tiɣilt tettak-ihent i tayeḍ, lammi beɛdent nezzeh ɣef uɛeqqa-nni yessawalen. Tuɣal teqcict-nni ad tettɣewwit, ad tettɛawad i yimeslayen-nni, aɛeqqa-nni yessawalen ur s-d-ittarra ara, imi yebɛed fell-as ur s-d-isell ara. Taklit-nni imir tfuṛes taswiɛt, teḥqer taqcict-nni taḥurrit. Tenneqlab-d fell-as tura s tidet, tbeddel-as-d udem. Tesṭer-itt-id s iɣil ɣef tegmart, tessedda-tt f uṭar. Tuli imir nettat terkeb deg umkan-is, ur txuṭ ara ɣef wayen texdem. Akka i tkemmel tikli meskint teqcict-nni i xilla wussan nettat f uṭar. Lammi d yiwen wass imi d-jbant i yiwet n tiɣilt, ẓrant-d f lebɛid yiwen uṭabux n ddexxan annect-ilat, ittali-d deg tlemmast n teẓgi, ixef-is yewweḍ ɣer yigenni. Qesdent imir ad ɛnunt amkan-nni. Deg ubrid uqbel ad awḍent, mlalent d yiwet n temɣart, steqsant. Nnant-as: "A yemma tamɣart, ur tesliḍ ara neɣ ur teẓriḍ ara sebɛa waytmaten d iɣriben usan zedɣen deg leǧrur-ayi?" Tamɣart-nni terra-yasent-id: "Ih a yessi, yella wakka. Ma yella d widak ay tqesdemt, ad ten-tafem din deg teẓgi ansa d-yettali akken ddexxan." Ihi kemmlent abrid-nsent, lammi wwḍent ɣer uxxam-nni n sebɛa waytmaten. Ufant-tent sakken i d-uɣalen s axxam deg uxeddim. Mi d-ldin tawwurt, ufan-d snat n teqcicin, yiwet d tazinant d tacebḥant, tayeḍ-nni d taberkant. Tezwar tekker-d taklit-nni tessawel-d, terra iman-is d nettat i d uletma-tsen, imi tettkel udem-is dayen yuɣal-d d acebḥan d azinan deg mi tecfa akken deg tala n iḥurriyen. Tenna-yas: "Nekk i d weltma-twen, tin f wacu i trewlem asmi d-luleɣ. Ur ɛlimeɣ ara s tedyant-nwen lammi d-mɣureɣ. Aql-i ssutreɣ fell-awen lammi ken-d-ufiɣ." Widak imir umnen-tt, ẓran-tt d tazinant tcuba-iten, ferḥen s yis mačči drus, rran-as iɣallen, msalamen did-s, reḥben s yis. Mala d uletma-tsen-nni n tidet, tessusem, teṭṭef imi-s ur d-tenni awal. Teɛlem a lukan ad tessiwel, ad sen-ttinin nekk i d uletma-twen, ur tt-ttamnen ara, imi udem-is yuɣal d aberkan am taklit, txulef-iten. Irna mi tezwar tayeḍ-nni s lekdub, tessumen-ihen, dayen tegzem-as abrid. Aytmaten imir ferḥen s taklit-nni, ttɣilen d tidet d uletma-tsen, ssaɛezzen-tt, ssaɛlin-as deg ccan-is, fkan-as ad tḍebber deg uxxam-nsen. Ma lla d uletma-tsen n tidet meskint, rran-tt d taqeddact d taklit fell-as, nnig leqdic n uxxam, rnan-as-d leqdic n berra. Nnan-as: "Ɣur-neɣ sebɛa ileɣman, d kemm ara hen-ikessen di lexla." Akka meskint i d-ttɛeddayen fell-as wussan d wuṭan, agguren d iseggasen, nettat tettjerriɛ deg leɣben d lemḥayen. Ta tkess neɣ teṭṭeggi ileɣman, deg mi ara teffeɣ ṣṣbeḥ tafejrit alma tuɣal-d tameddit, aɛebbuḍ-is tettawi tettarra-t d ilem. Settut-nni anayer i s-tettak yiwen ufessas d uḥedduc d ameẓyan n weɣrum aquran. Lḥaṣun texdem fell-as lbaṭel d ameqqran. Ma d settut-nni anayer i tettett tiḥluqin d wayen bninen, amzun d yelli-s ugellid. Seksu d uksum, timellalin tuftiyin, tiɛeqqayin tifuyanin, tamemt taḥrurt d wudi, tiɣimit-is ɣer ubeḥri tili. Akken akken ɛeddan-d acḥal n wagguren, weltma-s n sebɛa waytmaten-nni tettidir di leḥzen, tesɛedday-d ussan d iberkanen. Ad tekker ṣṣbeḥ tafejrit, mazal itran deg yigenni. Ad tessufeɣ ileɣman-nni waytma-s ɣer lexla. Imi ara taweḍ ɣer din, ad teddem imir afessas-nni ttwakken did-s akked uḥedduc-nni weɣrum aquran, ad hen-tessers ɣer lqaɛa, ad truḥ imir ad tali ɣef yiwet n teẓrut neɣ yiwet n teṭruct. Ad tebda imir din imeṭṭawen d iɣewwiten s taɣect iḥeznen yessetrawen. Dɣa tettawi-t-id akken s uḥiḥa d ucewwiq, as-teqqar: "Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ tamurt n baba d yemma. Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, taklit rran-tt i waxxam, weltma-tsen rran-tt i lexla. Ttruɣ, ay ileɣman, nekk ad ttruɣ, ɛiwnet-iyi wakken ad ḥluɣ." Dɣa ileɣman-nni imir ad ḥebsen ur tetten ara, ad serrḥen merra s imeṭṭawen did-s. Anayer yiwen zid-sen kan i yettkemmilen itett iṭewwi, lxaṭer d aɛeẓẓug ur isell ara. Akken akken kul ass, ad taweḍ ɣer din kan ad tessers afessas-nni d uɣrum n uquran, ad s-tserreḥ s icewwiqen s leḥzen. Nettat imir ad tettru, ileɣman-nni ad ttettrun. Ma d taẓrut-nni neɣ taṭruct-nni fac i tbedd akken, ad tettali, ad tettali ɣer igenni, alamma teẓra-d tamurt imawlan-is. U mačči kan d ileɣman-nni i yettrun d teqcict-nni. Kra wi d-islan i icewwiqen-nni n leḥzen, ad d-ifk tameẓẓuɣt ad d-ttrunt wallen-is. Ama d ṭṭir yettferfiren deg yigenni neɣ d aɣersiw iteddun deg lqaɛa. Alamma d tameddit n wass teɣli teḥbult seg yiṭij, d lawan taqcict-a ad tenher ileɣman-is ad tuɣal s axxam. Akken akken, lamma ɛeddan wussan d wagguren, ileɣman-nni ttbanen-d tenbeddal ṣṣifa-nsen. Uɣalen d iquranen d iṭeɛfanen, aksum-nsen yenser, ccɛer-nsen yenṣel, anayer aglim f yiɣes. Ssebba-nsen tban, lxaṭer ur tetten ara, ttarran-tt kan i lweɛd imeṭṭi nwen akked teqcict-nni. Ma lla d alɣem-nni wis sebɛa aɛeẓẓug-nni, imi ur isell ara, itett kan ur iḥebbes ara akkit, iṛebba aksum tassemt lammi yuɣal d afuyan annect-ilat. Lḥaṣun mi d-rran waytmaten-nni lwelha ɣur-sen, qqimen imir wehmen. Amek akka? Yiwen n waytmaten-nni yeqqim yettmeslay d yiman-is. Nni-as: "Wellah ar d-rreɣ lwelha ɣur-sen. Alma ṭṭfreɣ-tt alma d anda i hen-tkess ad ẓreɣ s wallen-iw d acu i d ssebba wakka." Xerṣum lammi d azekka-ya taṣebḥit, iǧǧa-tt lammi teffeɣ s ileɣman-nni s kra n cwiṭ, iṭṭfer deffir-s. Dɣa yeffer fell-as i wakken ur tt-id-teẓẓarit ara. Lammi tewweḍ ɣer lexla, anda tuɣ tanumi tkess din ileɣman-nni, iwala-tt tira afus-is ɣer usyers-is, teddem-d afessas n tazart akked ucedduq-nni uɣrum aquran, ssin akin tuli ɣer teẓrut neɣ teṭruct, tezdi lqedd-is tbedd, tserreḥ-as imir s ucewwiq-nni yessetrawen akken. Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, ad waliɣ tamurt n baba d yemma. Ɛelli, ɛelli, a taẓrut, a taẓrut, taklit rran-tt i waxxam, weltma-tsen rran-tt i lexla. Ttruɣ, ay ileɣman, nekk ad ttruɣ, ɛiwnet-iyi wakken ad ḥluɣ. Gma-s-nni imir i tt-id-iṭṭfaren akken, yeqqim ur tewwit ara ddunit, ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. Iwala taẓrut-nni mi tettɛelli ɣer igenni, irni iwala ileɣman-nni mi tettrun yid-s. Ur tetten ur ttessen, nutni ttɛawanen taqcict-nni deg imeṭṭi. Din imir i d-yeẓra tidet, din imir i yeɛlem d acu i d ssebba ileɣman-nni. Lammi d-yuɣal imir s axxam, inejmaɛ akked wayetma-s, imla-yasen-d d acu i ẓrant wallen-is. Inna-yas: "A ziɣ d tinni d weltma-tneɣ." Widak-nni ur uminen ara, nnan-as: "Wayi d ayen ur iqebbel leɛqel." Amek i xedmen imir? Bṭan nnuba, Yal ass, yal yiwen deg waytmaten-nni ad iṭfer weltma-s ɣer lexla ad iẓer s tiṭ-is. Akken akken, lammi d-zzin sebɛa wussan, ẓran sebɛa waytmaten-nni tidet s wallen-nsen, s wamek i yumnen imir belli d tin i d weltma-tsen. Dduklen-d imir berra i uxxam, qqimen ttemcawaren ad fehmen tamsalt-agi amek. Imi ara ṭṭilen ɣer udmawen-nsent, ad afent tin i d-ǧǧan deg uxxam i hent-icubhen. D tin i d tazinant am nehni, tayeḍ-nni d taberkant txulef-iten. Deg tama nniḍen, mi slan rnan ẓran taberkant-nni deg lexla d acu i yeḍran, qqimen ur fhimen acemma. Inṭeq yiwen zi-sen yenna-d, inna-yasen: "Awah ay aytma, tamsalt-ayini wellah ḥaca ma yefra-yaɣ-tt-id umɣar azemni." Ruḥen imir ɣer umɣar azemni, d amɣar d ameqqran di leɛmer, yellan ijerreb ddunit iferru timsal. Mlan-as-d taluft-nsen, steqsan-t d acu i d tifrat. Amɣar-nni yeqqim ixemmem akka kra n cwiṭ, yerra-yasen-d. Inna-yasen: "Nniɣ-awen a tarwa, imi ara tuɣalem s axxam, awit did-wen lḥenni. Fkem-asent i teqcicin ad qqnent i yiqerray-nsent akken zdat-wen kunwi teṭṭallayem. Imi ara kksent ccedd i yiqerray-nsent, imir ad tbin tidet." D ayen i sen-d-inna kan, ur ikemmel ara awal-is. Widak imir uɣalen s axxam, deg ubrid sɣan-d lḥenni. Lammi d leɛca, ččan imensi, nnan-asent imir belli azekka d lɛid, iḍ-ayi ilaq ad teqqnemt lḥenni. Ata-yen sɣiɣ-awent-id, qqnemt i yiqerray-nwent. Taberkant-nni tekkes ccedd zdat-sen, walan-d imir acekkuḥ-is d aselban, ɣas akken udem-is d uglim-is d aberkan. Ma la d tayeḍ, tegguma ad tekkes ccedd. Settut tufa-d ssebba, ḥqa ḥqa tenneḥcam neɣ tessetḥa ad tekkes ccedd zdat wayetma-s. Iɛedda imir yiwen n waytmaten-nni, ikker-d ɣur-s, ikkes-as ccedd s iɣil. Ad tban-d tidet imir. Ufan acekkuḥ-is ikertuttef, isqaccu, ibedd ɣer igenni. Dinna i ɛeqlen d anita i d uletma-tsen n tidet. Ddmen-d imir amrar qqnen-tt, uɣalen ɣer uletma-tsen, steqsan-tt d acu i m-ixedmen akka. Nnan-as: "D acu i kem-irran akka d taberkant?" Nettat imir tessefhem-iten-d, temla-yasen-d taluft amek i teḍra deg tazwara alma d taggara. Nettat imir tessefhem-ihen-d tamsalt amek tella, teḥka-yasen-tt-id merra, deg tazwara alammi d taggara. Tenna-yasen: "Ṣṣifa-w tenbeddal, uɣaleɣ d taberkant seg wasmi d-swiɣ deg tala-nni, asmi i yi-iruḥ uɛeqqa n yirden-nni yessawalen." Aytmaten-nni uɣalen almi d amɣar-nni azemni, i wakken ara sen-d-yini ddwa, ad sen-d-imlu d acu ara texdem i wakken ara tuɣal ṣṣifa-ines akken tella d tazinant d tanaṣlit. Netta ladɣa amɣar azemni yessen tala-nni. Nni-as: "Ruḥ awit weltma-twen, rrem-tt almi d tala-nni anda tessared akkenni. D acu kan, tikkelt-ayi ilaq ad tessired deg ucercur-nni anda ssiriden iḥurriyen, mačči ɣer ucercur-nni anda ssiriden waklan. S wakka ara tuɣal weltma-twen d tazinant, ad ittwiseggem kra yellan." Ɛeddan waytmaten imir, wwin weltma-tsen almi d tala-nni, teswa terna tessared deg ucercur n iḥurriyen, terna tufa aɛeqqa-ines yessawalen. Ma la d tayeḍ txelleṣ lexlaṣ ameqqran. Qqnen-tt-id s umrar ɣer uɛudiw, izzuɣur-itt deg lqaɛa, zzin-d s-yes merra i teẓgi, lammi d ayen teḥfa temsa. Ssutren imir ssmaḥ deg weltma-tsen, wwin-tt-id uɣalen s-yes lammi d imawlan-nsen. Ferḥen imir s-yes mačči drus. Ɛellen-as tameɣra annect-ila tbedd ad tferrjeḍ. Teṭṭef sebɛa wussan d sebɛa wuḍan d ṭṭbel ireddex, imi temlal tasa d wayen turew. Tamacahut-iw iɣẓer iɣẓer, wwiɣ-tt-id i uqeṣṣer, a wi yufan agazu n ttmer, ad t-nečč akka nhedder.